Hola, buenas, bienvenidos un día más a mi canal. Mi nombre es Juan Diego Ruiz, esto es Car Doctor para todos ustedes. Aquí podéis ver en pantalla un Citroën C3, es del año 2007, motor 1100 gasolina, tipo de motor HFX, 44 kilovatios de potencia, que a la conversión multiplicamos por 1,36 nos da 60 caballos. Lo que le vamos a hacer en esta ocasión a este coche sería cambiarle una de las bieletas de la barra estabilizadora. Digo una porque vamos a cambiar las dos, pero solamente voy a grabar una porque la otra es exactamente igual. Dato importante que tenéis que tener en cuenta al cambiar una bieleta de suspensión es que el coche tiene que estar levantado de ambos lados, ¿vale? Del mismo eje. Si vamos a cambiar las delanteras, pues levantado delante. Si vamos a cambiar las traseras, levantado de atrás. ¿Por qué? Porque la bieleta va cogida directamente al amortiguador y la bieleta tiene una función muy característica, que es que en caso de una curva peligrosa el coche no vuelque, ¿vale? Entonces, mediante una barra de torsión unidas al amortiguador por ambos lados, pues evita que el peso del coche se vaya solamente hacia un lado y si está en mal estado podemos volcar, ¿vale? Entonces es una pieza a la cual se le tiene muy poca importancia, pero es de vital importancia, ¿vale? La mayoría de los casos pues no se le echa cuenta a esto, simplemente hace ruido, se deja ahí hasta que se parta y cuando se parte es cuando se cambian, no, ¿vale? Si tenemos una holgura en la bieleta o tenemos las rótulas en mal estado, el guardapolvo, es necesario cambiarla. No me enrollo más, nos vamos a la rueda delantera izquierda, que es donde vamos a trabajar. Vamos a cambiar la bieleta de la rueda delantera izquierda. Como os digo, voy a cambiar las dos, pero solamente voy a grabar una. Así que no me enrollo más, os dejo con la intro, empezamos con el vídeo, dentro vídeo. Bien, por ahí veis las dos partes de la bieleta, ¿vale? Esta es la barra de torsión, la barra estabilizadora, y va unido al amortiguador en la parte superior y en la parte inferior a la barra estabilizadora, que llega hasta la otra parte a través del puente, y allí tenemos otra barra exactamente igual que esta, ¿vale? Como veis, tiene dentro un boquetito en el cual entra una llave Torx 30 y por fuera creo que es 16, ¿vale? Aflojamos, si tenemos que aguantar utilizamos la carraca pequeña con la Torx 30 o una llave Torx 30 directamente, esta vez en forma de L, que las hay también, y vamos a cambiar, como os digo, esa bieleta. Voy a intentar aflojarlo antes con la pistola. Por aquí no se puede, por aquí no puedo meterlo. Pues vamos a ello, por aquí. Voy a utilizar dos llaves para aflojarlo. Un poquito por aquí. Aflojamos y, como veis, da vuelta al centro, ¿vale? Entonces, llave Torx 30. Y aguantamos por aquí. Esto que escucháis saltar es la carraca, ¿vale? Que la tengo ya. Este sofá, la pobre, ya tengo una nueva por ahí. Pero he cogido esta que me venía más a mano. Teniendo cuidadito no pasa nada. ¿Vale? Llavecita. Perdón, tuerca 16. Y aquí pues la tenemos suelta. Aflojamos arriba de la misma forma. Pongo por ahí.
quitamos violeta, ¿vale? Esta no está muy mal, está blanda, pero la otra del otro lado sí está reventada, ¿vale? Tiene el guardapolvo roto por aquí, ha entrado mierda y ya tiene bastante holgura. Esta no está muy mal, ¿vale? Esta la podríamos dejar, pero ya os digo que para lo que cuesta esta pieza, mejor se cambian en pareja, ¿vale? Como veis está cuarteado el guardapolvo, ¿vale? Se va a partir en breve. Entonces pues vamos a cambiar las dos. Vamos a utilizar violeta Delphi, ¿vale? Por aquí veis la pieza y la referencia es TC880, como podéis ver por ahí. No guardan mano, ¿vale? La izquierda sirve para la derecha sirve para la izquierda, o sea, tengo dos cajas exactamente iguales. Abrimos la caja, saco la violeta, como aquí podéis ver, ¿vale? Que viene ya con su suelquecito y todo. Abrimos el paquete y por aquí veis la pieza nueva, ¿vale? Le quitamos las tuercas y las colocamos al igual que hemos quitado la otra. Antes de montarla, muy importante que hagáis esto, ¿vale? Que cogéis por aquí y la echáis por un lado y para el otro, para darle un poco de juego, porque vienen bastante duras. Cuando la pongamos allí no nos va a dejar moverla. Movemos un poco, metemos por aquí, colocamos la tuerca. Esto es muy sencillo, pero muy sencillo si tenemos el coso levantado de los dos lados, ¿vale? Izquierdo y derecho. Metemos por aquí, por la parte baja, que no sé si veis. A ver, ahí está. Y le colocamos la tuerca. Y ahora esta de dentro trae Allen de 5, ¿vale? En vez de Tor 30 trae Allen de 5. Y en este caso la tuerca creo que es 17. Correctamente, 17. Así que, mismo de antes. Carraca, llave 17. Y apretamos. Ponemos la carraca para aflojar. Y apretamos la 17. Notaréis que la tuerca está dura para apretarla, ¿vale? Es porque la tuerca es de freno. Para que no se afloje, viene una tuerca especial de freno. Ya podemos quitar esto porque ya está casi apretada. Y ahora apretamos aquí fuerte. O no, que me sigue dando vueltas. Esa queda apretada. Y ahora la parte inferior. ¿Vale? Y ya con eso pues se nos queda la violeta de la barra estabilizadora colocada. En el otro lado actuamos de igual forma y tener en cuenta que las dos ruedas tienen que estar levantadas, ¿vale? Si no, os tira de un lado hacia arriba y os cuesta la misma vida sacar la violeta. Bueno, como habéis visto ya hemos cambiado la violeta de este lado. Os digo que voy a cambiar la otra, que es exactamente igual. Y que sepáis que para este vehículo tenéis en la descripción de este vídeo la violeta para su compra directa desde Amazon, y que con ello me ayudáis con un 5% de comisión por venta. Bueno, este ha sido el vídeo de hoy. Hemos montado las violetas de la barra estabilizadora a este Citroën C3, año 2007, 1100 gasolina HFX. En otras motorizaciones pues creo que será exactamente la misma pieza. Y bueno, con esto doy por concluido este vídeo. Este ha sido el vídeo de hoy, espero que les haya gustado. Por favor, denme un like si les gustó, compartan en sus redes sociales, para mí es importante que lo hagan. Y nada más, soy Juan Diego Ruiz, esto es Car Doctor para todos ustedes, y un saludo. Hasta la próxima.